Hanes Castell Dolbadarn. Mae'r rhan fwyaf o'r castell wedi syrthio erbyn hyn, ond mae yna ddigon i weld. Ewch trwy'r giat cusanu, o gwmpas y tŵr crwn ac i fyny'r grisiau. Gwrewch yn siŵr eich bod chi wedi gweld y cerrig uwch ben y drws. Mi gaeth hwn neu ail adeiladu yn y 1950au. Y tŵr yw'r lle gorau i weld maint y castell. Ewch i mewn ac edrychwch ar y llawr pren. Edrychwch hefyd ar yr hen le tân. Dach chi medru gweld lle oedd y to? Ewch allan eto. Edrychwch ar y llenfyr. Cerddwch o gwmpas y waliau bach. Un o ystafelloedd mwyaf unrhyw castell oedd y neuadd fawr. Dach chi'n medru gweld y neuadd fawr yma? Ydy o'n fwy neu yn llai na neuadd fawr Castell Conwy a Harlech? Dewch allan o'r castell trwy giat cusanu eto.